Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó 24 Breaking News group or murubbi ól? Acá gorí bála asó mor bái. Yiántu Mog bagi ókkole Rohingyar maiyafuain de asé bola zuri Mog bagit golai de yiánor mutallek hóbor yiánor maze clear gorí likké. Óttu gom ze hoó de headline maze likké de, Mog bagiye kobza gorí raikké de Arkanor maze, cóor hínor maze Rohingyar maiyafuain de asé bola zuri zobordosti goríyore Mog bagi ókkole 450 zon tún aró beci, ar 400 tún aró beci Mog bagi ókkole bola zuri Rohingyar maiyafuain tarár Mog bagit golai. Zehetu lekédde tarík de Ogostor 15 tarík 2021. Yáni zehetu lekédde Uttor Arkanot. Uttor Arkanor maze zeçé Mog bagi ókkole kobza gorí raikké 14 wán cóoror maze, eçé de asé Rohingyar maiyafuain ókkolore 450 zonottún aró beci, ar 400 tún aró beci Rohingyar maiyafuaindóre Mog bagi ókkole de asé bola zuri tará Mog bagit golai buliyore e elakar maze hoiyé de, yiánor zoriya zana giyé hoódde. Tará nize tará lamba likké. Hóbor mozini tará hoódde, hóbor mani zana zadde hoódde Mog bagi ókkole Rohingyar family uore de asé tará pressure ókkol diye. Beci pressure ókkol diye. Tuáñrattú maiyafuain morotfuain de asé añárar Mog bagit gola foribó hoiyóre tarare mani order goijjé. Ba tuáñrar maiyafuain morotfuain añárar Mog bagit diya foribó. Buijjó niya? Te hono family de asé decóttu dagi giyé hor. Mog bagi ókkole zobordosti gorer ar. Ítara añára Mog bagi ókkolor maze maiyafuain dini faijjum en hoiyóre de asé hono family endilla Rohingyar de asé daiyóre, dagi buli en hor, decót maze hor en hor. Añára Mog bagi dini faijjum en hoiyóre daiyóre diri, daiyóre hoçé ki Bangladecót daiyóre diri buziri. Te yar bade yó eçé de asé aró lekédde hondilla zará thiañ foicá di faijjé bóle, ítara thiañ foicá diyóre de asé endilla pecin gorí félaiye, thiañ foicá dilé yó beci goribir halotor maze ehón, mojburi halotor maze. Mani tuáñra maiyafuain diya foribó, ar noóile tuáñra thiañ do, thiañ di no faille dar goi, ar thiañ dilé yó edún udún beci thiañ ítara, mani ítara gorib hísabe endilla háito loi háile no fare. Endilla mojburi halotor maze. Onte thiañ yó diye maiyafuain Mog bagi no dibálla, ar dhañttu de asé mani ítara goribi halotor maze giyé goi. Buzón niya? Te inicóttu aró lamba likké, ebbe nicóttu zaiyóre lekédde hoi, midiyar torfóttu. Iín de asé, nenga nenga torfóttu, iínoré de asé, sizak gorí saiba de ítarare, mani, hefazot goríbolla bóli Lungcori gora, Lungcori loi de asé, hefazot gora zoga ngodde riya. Iín goríbo hone? Nenga nenga luk óiye fure hoódde, tuáñra zin taalukat ókkol asó, iín loiyóre ítara tuáñra mamela iínoré de asé, sizak gorí saiyóre, Rohingya ókkole de asé, kabi goró, mani ítarare hefazot gora ngodde ri. Hone goríbo? Hé, Arkanor hone golibo? Amerika golibo, UN golibo, NATO golibo, R2P golibo, zeçé Sina asé, Rasia asé, eçé hone golibo? Buzón niya? Tará to Mog bagir uore de asé, militari hókumote háwai hámela gorer. Militari hókumot yar uore zalem. Buzón niya? Íte yó de asé Rohingya ókkolore zobordosti militari golaiye. Iín halot beci hóraf, Arkanor mosola iín beci hóraf, daktor sáb. Buzón niya? Eçé cánti hodin dehá no zar. Buzón niya? Arkanor mosola Min Aung Hlaingor tokta ulot gorí fela foribó. Min Aung Hlaingore tokta ulot gorí di, Amerikar andare, UN or andare, ar uggwá eçé hókumot boi gorí di faille, to decor cánti aile aibó de, eçé andole cánti óni nai. Militari andare zodi Rohingyare repatriation gora foredde óile, buijjó niya? Ódode Sina de Rasia asé. Ó Min Aung Hlaingor de asé, Sina de Rasiar bóle Min Aung Hlaingor agor kanun mozin, hoddúr no fottí din. 8 lak Bangladece lethi di de eçé, 3 lak be. Añár decor maze accíl de Bangali ókkol. Rohingya ye no hoór, Arkanor Musolman no hoór. 8 lakottú 3 lak añár decor maze accíl de Bangali ókkol, sobut faa giyé de en hoódde. Ar kessúre terrorist buli ekrar diyé, ar kessúttu athó athó nai hoi ekrar diyé, iín añár dec ittá no. Ar kessúre de asé golti sáñte lethi diyé de en hoór. Te halot beci hóraf. Buijjó né? Kule kale Min Aung Hlaingor tokta ulot gorí diya foribó. Min Aung Hlaingore hókumotottú lamai félai, ítare dóri félai, ar uggwá hókumot Amerikar andare de, UN andare buwai de, toi Arkanor maze cánti aile aibó né? Eçé ICC hoó, ICJ hoó, buijjó né? Hono kiyar hókum ita no manibo. Zar hísabe Amerika, Sina, Rasia asé, ite kissú manibo né? Te Allah háir gorouk, Arkanor halot beci, fura Borma mulkor halot de beci hóraf. Ar Rohingyar mosola iín beci hoile beci hóraf dehón, beci cíyar biyag, buzón né? Ei, cúkran, assalamu alaikum.